Yn y fideo yma, byddwn nhw'n creu ffwythiant newydd yn y rhaglen Python fydd yn caniatáu ni ysgrifennu I ffeil testun, enw defnyddiwr, cyfrinair a math defnyddiwr. Felly, yn y lle gyntaf, mae angen I creu ffwythiant newydd. Felly, new user. Yna, mae angen ni ychwanegu'r newid yna i'r ffwythiant. Felly, user type. Username, password 1 a password 2. Mae 2 password gan ein bod ni'n mynd I wneud dilysu ar y password yn mynd I gweld os maen nhw wedi mewnbynnu dwywaith yr un peth cyn I ni ysgrifennu'r cyfrinair i'r ffeil testun. A wedyn ni'n mynd I gosod y newid yma I dim byd pan mae'r rhaglen yn cychwyn. Nawr, mae modd ychwanegu rhain fel newid yna un am pob llinell. Enghraifft, gallwn ni gael user type yn hafal I dim byd, a wedyn username yn hafal I dim byd, a wedyn ar y llinell nesaf, cyfrinair hafal I dim byd, ond mae fe'n arbed lle os ni'n ychwanegu nhw gyd ar un llinell. Cam 2. Mae angen ni ychwanegu nawr mewnbwn y defnyddiwr. Felly, user type. Wrth gwrs, mae angen bod ni'n ychwanegu y prif lythrennau llefydd cywir hefyd. Yn hafal I input, a wedyn gofyn question. What type of user are you creating? Question mark. A wedyn llinell newydd. 1. Admin, llinell newydd. 2. Defnyddiwr. A wedyn cau y cron bach. Wedyn ar gyfer username yn hafal I mewnbwn eto. Ac yna cyfrinair rhif 1. A wedyn yr un peth eto gyfer password rhif 2. Ond ewn ni newid ychydig. Mae dyn ni y cwestiynau nawr. Yr un peth sydd angen newid yw ychwanegu llinellau newydd. Cam nesaf, gawn ni weld beth sy'n digwydd pan rydyn ni mewnbynnu a wedyn argraffu allan i'r system mewnbwn y defnyddiwr. So, print allan y user type. Print a username. Print password 1 a print password 2. Gwasgedd 5, angen arbed, a ar y bwrdd gwaith fi wedi cynhyrchu ffolder newydd o'r enw Clive's Carpets, a na enw fe yn Clive's Carpets. So does dim byd yn digwydd. Y rheswm yw, fi wedi cynhyrchu ffwythiant fan hyn, ond sa'i wedi dweud wrth Python angen I rhedeg y ffwythiant yma, felly newn ni ychwanegu lawr y gwaelod new user bracket bracket. Wrth gwrs, mae angen neud yn sicr bod y prif lythrennau yn y llefydd cywir hefyd. So pa fath o defnyddio ni mewn creu? Admin. Password 2 is not defined. Gan bod ni wedi gwneud copi a glido. Ni wedi gwneud camgymeriad bach fyna. Hefyd,
fan hyn ddim yn rhy hapus gyda sut mae hwn wedi ffomadu, felly newn ni ychwanegu space bach hwnna. A hefyd, mae'r mewnbwn yn dod fan hyn, yn syth ar ôl y defnyddiwr, felly neu ychwanegu llinell newydd fyna hefyd. Gawn ni trio fe eto, gwasgu F5. Wedi symud i llinell newydd, edrych lot yn well, gwasgu rhif 1. Enw defnyddiwr. A wedyn y cyfrinair. A'r cyfrinair unwaith eto. Math defnyddiwr 1, enw defnyddiwr, cyfrinair 1, cyfrinair 2. Dyna fideo 1 wedi cwblhau.